oficjalnie nominuję Prokopsa 17 do zrobienia tego challenge'a. Witamy w kolonii. Ziomeczki, z tej strony Prokop 17 i zanim zaczniemy, chciałbym zaznaczyć, że film nie ma na celu nikogo obrazić. I z takiego gang Tomka, pewnie o tym wiecie. I w tym gangu Tomka jestem ja, Tomek i Tomek jest inny. I bardzo proszę, wejdźcie w zakładkę kanału na moim kanale i dajcie mi tylko mi dajcie suba, a im to tak opcjonalnie. Ale mi musicie dać suba, jasne? Jasne? Jest bardzo ważna sprawa, że mam już jedną Q&A na tym kanale, jedyną, ale jeszcze chcę zrobić drugie, ale żeby zrobić drugie, to musicie pisać te pytania i piszcie pod tym filmem, albo pod następnym, ja wam powiem ostatecznie, ale piszcie pod tym i też będą gameplaye na moim kanale. I wracam i też będą regularne filmy w piątki, soboty lub niedzielę i może czasem w środę. To już mamy za sobą w sprawie Q&A i gameplayów, to chciałbym powiedzieć, że mam pomysł, by robić fanarty, ale musicie mnie wysyłać. Wydaje mi się, że możemy zacząć nasz challenge. Zaczynajmy! Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Widzicie? Ten Tomek Nowakowski, teraz Tomek silny, to jest pierdolony debil. Jak on nie umie liczyć do 10? Jak tak można? Ale idiota. To są mój talent pola na kilka informacji. Jak dobrze wiecie, mój kanał przekroczył 50 subów. To jest naprawdę dużą liczbą. A więc na moim kanale będzie live na 100 subów. Top, tick, top. Boom, boom, boom. I can't stop singing this bloody tune, tune, tune. It's gonna make my brain go boom, boom, boom. I can't stop singing this bloody tune, tune, tune. Boom, boom, boom. Halo? Siema, No siema. nagrasz ten film o Smithie? Nie nagram tego filmu o Smithie. Kolega. Masz wciry poza garażami, dosyć tego. Dobrze, w takim razie nagram o nim. Bardzo Przepraszam. dobrze, może cię jednak nie pobiję.